Police Report. Nagpalagip man ni Police Captain Jackson Sugayan, Hepe ti Paway Municipal Police Station, iti publiko aliklikan dan ti panagsugal. Dahito ket kalpasan, anatiliw digiti upat ka individual, anagay ayam ti rakatak, wenno panagay ayam ti baraha, nga dati sugal na, nakumpiskar ti kwarta, iti nagduduma a denominasyon, kinagatad daytoy, ti 10,643 pesos. Ibatat ti Hepe, ngaging gana itakit agtultulo di kampanyada, kontra illegal ang panagsusugal, akas meta, dahi linteg, kuna ti Hepe, ngay sardeng da kuman iti agsusugal, gapot tao mo nakit agpensada tinangina ken ti sugal da, ngay may kadwa ket may balo da iti dayting obrada, pakaramanan iti agbuybuya, kabayatan nanay pilan ti kaso panagsalungasing, ti PD 1602, wenno linteg kontra illegal a droga. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.